44, 45 right loiyaré miliyaré ICC mazé, ICJ mazé hókkor jomatoré kosúrmon thóraibólla buliyaré, hóraf banaibólla buliyaré, Yurop Amerika táa de, héndilla Bangladecór mazé táa de, gundá ókkol ziín Mog Bormá terroristor zonom ókkol asé, gundá ókkole biriyaré de asé, 44 right loiyaré becá beci kucíc gorédde. Héen hoódde fúna zar, duwá tinnúa mastor báiyain de statement ore foriyaré añáráre clear gorí fúnai diyé de híanor mazé duiyán ekkán hotá hoitó samodde mor báiyain. Añárar bútore endilla gumrá beyadofi zodi táki zargói de óile, zar foótte kuróil maroiya, zar guste maroiya, eén gurusuda naçi ókkol zodi táke de óile, añárar kamiyabi asé né? Accá, tai 60 bosór, 70 bosór baade manúic de mori zagói. 80 bosór baade mori zagói, yá enniyác baade mori zagói. Edúkkun masum ókkol, edúkkun beguná manúic ókkol, aijja dorbodor 20-30 cán decór mazé dorbodor ói fana ói zargói de, eén duk toklifor mazé, eén perecanir mazé, endilla musibotor mazé manúic duniyaittú hótom ói zargói de. Tóile manúic híinor zoriya ya. Toi hítarattú 60 bosór baade, 80 bosór baade híte morile tar koboror mazé ki hálot óibo? Te de eén gorí théledde, hókkore hótom gorí, batelore kaim gorí dibolla. Hone théledde? Ruáingga koumor goru dóñc, ziín háramkur Mog Bormá terroristor zonom ókkol hodún naiya, elómdaror namot, siyasi goríyar namot, Mog Bormá terroristor zonom ókkol ziín asé, hítara moille motor Allah pake manúic ínoré nodóribo né? Tui edúkkun manúic ín mari félaiyós de, edúkkun manúic dec sára, woton sára, koumiyot sára, hók sára gorí dorbodor gorí mari félaiyós de. Kafir loi biri biri hókkor jomatoré dóngco goijjós de tui né? Héen hoi Allah Rabbul Izzote oinor thalor mazé mela dibo de híyan. E goru dóñc gumra ókkolottú asé. Yad no aiyér né hí? Allaye ekká gorí dhíl diyé de. Osinno biyaram di mari félaibo goru dóñcor fuain. Zedún maiyafuain morotfuain. E 44 right loiyaré zibá tuáñra aiyánti 3 bosóror age, 4 bosóror age Kuala Lumpuror boiçókor mazé dase ki nam hoó, hókkor jomatoré hóraf banaito lagíla. Ehón atinó tuáñra 44 right ibá loiyaré, e dase ki nam hoó, e Ruáingga koumor goru dóñc ókkol zedún asó, tuáñra iín ki gorór? Tinnúa tinnúa mastor bái inde añáráre statement fori buzái didde. E 44 right iín loiyaré, itaráre muúnti diyaré, hókkor jomatoré hóraf banadde, hókkor jomatolla kes kúledde, ICC mazé, ICJ mazé, hókkor jomator lidaroré kosurwan banai, dase ki nam hoó, házir gorí dibolla saádde hone, hoódde Ruáingga koumor goru dóñc ókkole. Eé? Ruáingga koumor anaçi goru dóñc ókkol ziín asé, ítarattú héen kiyólla gorér, hókkor jomat fúrai zailé goi, ó Mog terroristoré decán loi dibou, Ruáingga koumoré dase mariyaré hótom goríbou. Tái Allah bicí dure né hí? Ó Ruáingga koumor goru dóñc anaçi ókkol. Hé, Allah bicí dure noó. Allar tháçal forité tuáñrar uore bicí deri nái. Bicí deri nái. Ekkenári dhiri dhorire goru bañdé de dori nái né, hí no sinón né? Ó Ruáingga koumor elómdar namot goru dóñc. Ruáingga koumor dase ki nam hoó? Ruáingga koumor namot Mog Borma terroristor zonom ókkol, zetará hókkor jomator lidaroré, hókkor jomaatore tuáñra hótom goittó sór, fura Ruáingga koumore tuáñra hótom goríbolla dase cokkor loiyó de. Bana hókkor jomaat, hókkor jomaator lidar hótom óibo de no, fura koum hótom óibo de. Añára suke dekí híyan. Te tuáñra ziíne hín goittó sór, híyan no goijjó, Allar tháçal nogos foribó goi tuáñrar uore baikká no, yían buijjó. Yían mani loiyó. Eén tái zodi hí Yurupor mazé Allar tháçal no foribó, Amerikar mazé Allar tháçal no foribó, Bangladecor mazé zeto dhoilla katel-giri asé, zeto dhoilla bodmacai sílanai asé, gús di di, héçe Allar tháçal no foribó, eén tái zodi hí. Tuáñra bada dinna ducmon Mok terroristore, Borma terroristore, añárar hókkan di félaiyaré, añárar koum ínore, masum koumore hótom gorí félaiyaré, tuáñra hoçé zaiba? Tuáñrare tará raibó de né? Ek nombor beyadob ókkol iín, ze zar koumore ze mari félaiyé, hítar tinara dhoóñr beyadob honnúa? Mok Borma terroristor demakor mazé gú de no. Tuáñra demakor mazé faihána goillé de, gú goillé de, guru sudar fuain. Mok Borma terroristor demakor mazé faihána no, hítara demakor mazé mogos asé. Tui tor koumore, tui tor báiyore mari félaiyós de óile, tore tará rakér né? Tore diyaré more marer de. Tui zettóma more maijja óibi, more mari félaibi, tarfor din tore mari félaibo, goru sudar fua. Ó goru sudar fuain, goru sudar ókkol. Yurup Amerika duñri duñri Bangali gundare de asé maa boinain lagai di di. Mok Borma terroristore maa boinain lagai di di. Tuáñra ducmonor sáite zaiyaré koumor, eto boro koumor hókore duniyaittú hótom goittó sódde. Ó goru sudar fuain, nalaikor fuain, iín ki goró tuáñra? Iín ki goró tuáñra? Tin ban dibo, dibo, uttor doin goríbo, goríbo. Tuáñrare Allaye duniyar uore táite jahannamor moot gorouk. Allar goru sudar fuain. Eto boro koum de asé 20-30 cán decór mazé lati adde, kila hádde. Eé? Nakor cíyon cukór faní gorí félaiyé de, dec sára, boton sára, koumiyot sára, din dórmo sára. Dóngco ói zargói de, doijja dháli mori zargói de. Eé? Hár decór ziyólor mazé 7 bosór, 10 bosór ziyól háçar mazé mori zargói de. Hálar goru sudar fuain. Fet falibálla biliyaré, edúkkun manúic tuáñra zothíyaré, kafer loi zothíyaré, nizor hókkor jomator lidaroré, nizor hókkor jomator lidaroré kosurban banaitó sódde, hókkor jomatoré hóraf banaitó sódde. Hí goríyaré ki goríba? Accá, hóraf banailá, hókkor jomaat hótom goillá, híya baade ki goríbi? Fun lagai diyó dóur gorí no faribi. Hálar goru sudar fuain, Yurup Amerika duñróde Bangali gundaré fun lagai di diyaré, zindigi madhal goillá de. Eé? Fundor hoó tulí di ur gorí no faribá. Héla tui tor koum mari félaiyós, tui tor koumoré hótom goijjós. Toré hédin hé sekenot hótom gorí félaibo. Héla tui ek nombor goru suda, goru dóñc. Tor zoriya aró dhoóñr bura ham óibo, hóraf ham óibo. Hétolla Mok Borma terroriste toré agottí mari félaibo. Ó hálar goru sudar fuain, Yuhud Nosarar gulam boinno de, Yuhud Nosarare funot zai de, Ruáingar namot goru sudar añarir fuain biyadob ól. Turáre añáráre age mari félaibo. Hálar goru suda ókkol, ekkána gorí uñciyar ói zogói. Nizor koumor niyas, nizor koumor bodduwa, nizor koumor dase kena fosukor faní. Eé? Saiyó, uñciyar. Yurup Amerika duñróde Bangladecót aái aiyaré, eé, Bangladecór gundá ókkol loi biri biriyaré, Ruáinga koumor beiman ókkol loiyaré biri biriyaré, Ruáinga koumor anari foñsá ókkol loi biri biriyaré, hókkoré hótom goródde noó, Allah hók, Allah Rosul hók, Allah din hók, hókkoré honó hálotor mazé hótom gorí nofaribá. Turá hótom ói zaibá goi de, nogos foribó Allar tháral turár uore, biyadobor fuain, biyadob ókkol, januar, saittengiya ókkol. Nizoré fore engori hótom gorí dór. Zar plan loiyaré nizor koum hótom gorí felor. Híte toré second baki no rakíbo duniyair mazé. Mondur Bomu Zokiroré keén goijjé? Hé tinala dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol keén goijjé? Thaki thaki mari félai diyé deikkón né? Tui hon tabbe? Kuffar no bonis. Duniyair uore táite jahannam lazim no goris. Ó Elandara namot gunda beyadob ókkol. Tinno tinno mastor báinde statement fori añáráre buzái diya, añára buzí faijjí ya, hoto boro zulum, hoto boro beyadobi, eé? Hoto boro nalaikor ham. E 44 railloi biriyare tuáñra goittó sór. Abodon hín no goijjó, gorí no faribá, kamiyab no goríba Allaye tuáñrare. Allah hókkor fúañti, Allah batelor fúañti no, batelore Allaye nogos hótom gorí felaibo, Feroinnare hótom gorí felaiyé. Tui Feroinna tinara ki no gorí faribi né? Icca saisa. Feroinna tinara dhoóñr zalem óibi né tui? Yá Feroinna aró uggúa uiththó deri, Dojjal uiththó deri, Ruáingar namot Dojjal. Hótom gorí felaibo Allaye. Añára 20, 30 decór mazé ehón sukór faní híye. Añárar dase hoçé bacá, hoçé hána, hoçé táka, dorbodor hálotor mazé fura koum, fura koumor niyac, fura koumor bodduwa, fura koumor sukór faní jari no goris, no felais, bodduwa no lois. Yurop, Amerika duñródde gunda ókkol, najayesor fuain ókkol, úñciyar zogói, úñciyar zogói, najayesor fuain ókkol.